Barangay at Kuya ng Bayan, Kuya Wens Pelicano Abreu. Alright, 31 minutos na ito nakalabay. Ito na alas 7. Magandang morning. Kumusta ito natin mga suki magkadarodilan nga party sa Kubngan Gawas itong probinsya itong Sinirangan Samar. Itong naabot ito natin signal haton radio 88.9 BGFM. Magandang morning. Ay, syempre, good morning gihapon ito natong kaupo na technical side. Zangkay Jumak. Magandang morning, ito natin mga kasalagabay nga nagbibiyahe na, mamang driver. Hinay-hinay sa pagmamaniho. Medyo maoran-oran kita mga kasangkayan yan ang aga, no? Kapag may daang pang pera nga parte, itong probinsya nga inooran, binarobarangay ko no, saring pa, itong oran yan, no? Good morning ken Bibian Eclio Castro, hiya ko nun una, di nga nag-comment. Happy Friday ko no. Friday na ngayon yan ha. Nag-egsisinarabot ito ang adlaw. Kasi rin ko at hoybis pala. Ala sige mga kaprobinsya, inin pahulas anay kamo didat iyo tag sa mga panimalay habang kaupod ako niyo hit iyo mga radyo dida iton mga namamati ha radyo. Ngayon, hiton mga nagkukulaw ha aton na FB page Kuya Wens RTV. Didagi hapon ha YouTube channel hiton Kuya Wens RTV. Magandang morning po sa inyong lahat. Request lang kamo kung ano tiyo karuyag minudo kuratsa. Kita yan at magbibisperas. Uso na kuno yan na itong bisperas mga kasangkayan. Pero mukhang maiipit na naman ito na aton mga karesyohan baga na hurak na naman ito na aton itong COVID. Alaga daw ito. Hindi nakalabay nga adlaw. May ada na hepatic din na probinsya Sinirangan Samar. Usa dito ha norte nga parte, duha dinhi ha sor naman. Saring pataksang kay na tuod ka pa ito Kuya Wens. Nagruruha-duha iton akon hiton mind. Pero kay iton kamag-araman mismo iton nagpapasabot. Tumuod kita ito madiri, papadisan iton himbalaod, masunod kita. Pag ampo ula kita mga kasangkayan nga diri na humurak o sala iton solusyon hini mga kasangkayan, sumunod tayo. Sundan natin iton mga protocol. May da pa ba? Yan na. Lagad ko na Kuya Wens ang eleksyon wara protocol. Mula ito. Good morning kay Carlicia. Carlicia? Sian. Ay, Alicia mga yan ini. Good morning. Shout out to na kids at to Hagiwan. Paghihinay ka mo, Permi. I love you. Ayan. Happy Friday kay Kuzel 2. Kay Greg watching from Binangunan, Rizal Province. Mga igasin natin mga waray noon dito sa Rizal area, Luzon. Magandang morning. And shout out Kuya Wens from San Vicente, Sulat, Eastern Samar. Pakapi naman dyan sa ring ni Mark Eugene Radaza. San Vicente, Sulat. Itong isla nga natawhan iton aton Governor Ben Everdone. Magandang morning. Mao pa yung aga gihapon nga daha extension office. Oo, iton aton sangay nga opisina, iton aton gobernador, di daha bungto iton giwan. Ada ito nira mga mag-uptick nga mga staff nga da ha. Arog labis na nga da kan Ma'am Fee Cabel.
magandang morning. Ma'am Faye Badanoy. Sugad man ito niyo mga kaupod nga dadi na, no? Damo ito nagpapakiana partihin nga inin isang pamilya, isang professional. Pinili ila po ini didto lain iton mga barangay nga nanginginahanglan talaga hini nga programa. Aton mga tayaw nga mga barangay, ito ay nakikita dito ni Governor Bin Evardoni. Grabe mga kasangkayan. Mismo Governor Bin itong pamasyada nga tuhig bao na mga mga upland barangay para makita niya mismo personal itong sitwasyon di rela kay sumat-sumat harumamay kat mga kasangkayan 14 anyos nga kabataan nag-aarag sawa may mga anak na supposed to be ito na kabataan yadto dapat ito high eskwelahan. So hapamakiana ni Governor Ben hiton mga kag-anak ada kay waray manggud kuno ipapa-eskwela waray man di man kaya ada diha uma nagpapakabuhi mga kinadaan nga style, di ba? So ginakurot ang kasing-kasing ni Governor kinahanglan mahimuan ta inihim programa nga mabuligan ta ini nga klase hin mga tao didihiton mga upland barangays nga magpaka-eskwela. So amo ito naghimuhin na programa hi Governor Ben kaupo dito naton mga pira nga mga magbabalaod di daha probinsya Vice Governor Maricar Season mga board members nga mapadagmit mahimo ini nga programa nga isang pamilya isang professional program ito na magasto pagpa-eskwela ito na gobyerno probinsyal. Paunuyo hini mga kasangkayan nga mabuligan inin mga kabataan, pamilya nga yadto hiton mga puyaw or ano ba tawag ito ay puyaw o tayaw nga lugar yadto hit mga upland hagrayo hiton nga diha kabihasnan sereng pa ay mga sukot malain hunahuna kasing-kasing kikitaon mo tag 14 anyos 16 anyos di ba? Dapat yadto ito high eskwelahan pero mga pamilyado na, di ba? May mga anak na. Di ba? Dako nga kaero salit para maibsan ito na aton inin kakablasan itong probinsya inin naghimo hi Governor Ben hin mga pitad. Kay usa ini nga nakakahatag nakakapagduso hitong kakablasan hitong probinsya ito na sugad hini nga mga agapa nga nangangasawa nga kabataan. Diba? Imagine mga kasangkayan 16-year-old 17 bisang pa 18 20 mga langbo pa ito nga mga pangidaron. Diba? Dapat baby pa yan na nagkakaroon na ng baby. Diba? Oo, mga kabataan pa kaupay nga dapat iyadto iton hiton eskwelahan katungod iton hiton kabataan nga yadto hit eskwelahan dapat pero nangagpamilya na di ba diri kita makakabuhat tikang didi hiton kapobrihan kung amo ini natatabo din ha probinsya ay ito na aton provincial government duro-duro na god kaupay mga kasangkayan itong gimbubuhat para lainin umursa kita so para mahimo hito na nawong hiton pag-orsa itong probinsya diri ila kay yadi kita ang mga infrastructure mga infrastructure project yadi kita magtitikang sumalakang Governor Ben Evardoni hiton panginahanglan hiton katawhan. Ano it nagiging problema di diha ubos kay ano nga itong probinsya sugad kita hito dida, di ba? So daramang god hiton tinuod ng kinasingkasing nga pagserbisyo pag-ugop inin mismo personal ni Governor Ben nga nagpakadtuhin mga upland barangays ngadtot nga mga hagrayo nga lugar. Ay bisan ako personal mismo na-shock ako Oo,
magpakianahi Governor Binha akon Wens, ano pa nga mga lugar dida ito na ito nahagrayo nga makuri kadtuon. Nagpinanhingaran akin mga lugar nga mga magkuri kadtuon kaya mo man niya sir magkuri. Oo, ginpanhingaranan ko na kantinyo, nga tuha mga upland, nga naggob dire ito na agihin ng mga four wheels. Ang baton ha akon bisa it dire maagin four wheels kakadtuon ta. Diba? Kay karuyag niya makita personal, ha? Mas maupay ko no sa malapaya personal kaysa pagsusumat-sumatan lahi masumat adi nga official, masumat adi nga residente nga haamon ganito kakuri sugad hini. Gusto niyo personal nga ma-experiensyahan. Personal niya nga abaton iton inaabat iton pipira naton nga mga residente dito ka barangayan para ma-implementar niya kung ano nga klaseng programa, ano nga klaseng proyekto it iya kaangayan ighatag nga kinahanglanon kaupay nga dahiton mga barangay. Kaya nakasaringgod ako nga naggob tsamba itong probinsya ito na Eastern Samar nga yada ka. Kaboses mo, kaboses mo, kaboses mo. Kuya Wens, Filicano, Abreu. Enjoy kasama. Alright, ayan. Exercise gadla ko no adto. Maiba naman. Maupay naman la, Kuya Wens, kung magtatang post-it, makakaabil ito nga programa para makabulig iton era pamilya. Amo nga na ito nitong paniniwala ni Governor Bain. Oh. Kasi naniniwala si Governor nga kung hini nga mga lugar nga aton giniistoryahan, iton usa nga pamilya magkakamay-ada hin na tapos nga kabataan or usa nga professional may iba-iba gihapon iton pananaw ito era kinabuhi dalagan, diba? Kay sa ring pa ni Governor kung magsisiguro la it makakabulig hini nga programa iton mahibubulig hini nga programa magsisiguro la nga dahiton pakatapos dako iton posibilidad nga makaalayon hin ada pa hi Governor Bin. Kay diri la kutob pagpa-eskwela kundi nga da hiton pakasulod hiton trabaho. Amo iton kan Governor baga inop yan nga panahon nga unta ini nga iya programa diri pag sayangon hiton pera naton nga mga kabataan nga nagpaka-avail ngan iton pamilya bumulig gihapon kamo mag-monitor hiton iyo mga anak. Oo, dire asayon itong kung ano didiha gawas sa eskwelahan iton baga iba pa nga mga buruhaton pumutitod pumukos iton era pag-eskwela nga makatapos kay dire la kutob pagpa-eskwela kundi kutob nga makatrabaho kay iton panuyuan hini makabulig iton era tag sa nga mga pamilya. Hain ka pa hito yan nga probinsya. Kay eskwelahong kahitong probinsya, pakatapos nimo probinsya pa ito na mahimong paagi nga makaalayon ka. So kung makaalayon ka na, it's your time nga bumulig na ito nimo mga ibang kabugtuan, di ba? Hini nga pitad, hini nga paagi naniniwala si Governor Ben nga maiibsan itong kahirapan itong probinsya. Diba? Didiha health ada na existing na nga tanan libre na nga tanan di ba itong hospital gimpapangayad gimpapandubutangan kung ano nga mga panginahanglan pwede na kita CT scan etc ada na nga tanan and then nga dihiton mga infrastructure project congressman pa governor yada na nagkatatagan na nagkaupay ng kalsada mga eskwelahan di ba nagkadudugangan na kitahin mga kurso aton mga ISO campuses. Tapos yan na, yan din naman kita hiton baga inaabat kasi adto nga panahon ni Governor nga amo ini iton mga kinahanglan. Magtikang kita dida. So kapag kaya na nakikita niya baga diri man dako ito na impacthan mga proyekto nga nabuhat hadi. Baga kulang pa ano pa ba talaga iton kulang. So amo ito nga kumadihiya didiha kaubos.
Bisitahon ta itong kabaranggayan para makita abaton-daton kung ano good talaga itong kaangayan para maibsan ito na poverty, ito na probinsya. So, nakita niya baganan lumuhiya hininganan hitabo. Oh, grabe 15 anyos, 14 anyos, 16 anyos, nangag-asawa. Iba nga mga kabaranggayan. Di ba? Mamaratak barahibo nga dapat ito na kabataan yadto sa eskwelahan. Di ba? Tapos itong pamilya haros tagpira ka pira at mga anak tagdaramo, di ba? Diri laha pag minus pero I don't know, di ba? Makuri na nga ni itong sitwasyon, itong kinabuhi, itong pagkinabuhi, pero yadto gidadamuit mga anak, ganito ganyan, di ba? Itira igin bubuhi puro la pag inuma, di ba? Nabubuhat nera. Di ba? Napakabait ni Lord. Datagan herahin kusog para mabuhi. Pinaagi lahim pag uma iton era mga anak. Di ba? Tagdaramo iton mga anak. Masaklap pa ito dida, iton ibang nga pamilya, dere nakakapagpatapos iton anak, darahitong kadamo, dere manggod kaya, kabataan pa nag-aasawa na. So, dida, baga, sharing ko pa kanina, bagahin kinurot ang kasing-kasing ni gobernur. Ginahanglan ini mabuligan nga sugad hini nga klase mga tao. Kalit aton iba dida nga may adaan na nagpapaka-eskwela iton iyo mga anak ayo gad ani kita uba para hini nga programa. Kay ini nga programa priority ini iton na sugad hiton na klaseng pamilya didiha mga tayaw nga lugar. Kay aman ha iba nga mga programa nakatagamtam naman kamo ta ginagad man luwat naton hin chance adi nga baga sharing pa parang hindi napapansin ng gobyerno. Diba? May ada inin ano ba ini nga term nga nabatian nga kumbaga parang bisan pa kuno hira magginuli at parang hindi hira nabibigyang pansin hiton gobyerno. So, higayon siguro, di rin na nira masisiring parang hindi sila napapansin. Kasi mismo iton anton mga leaders sa probinsya it nagkakalusad, di rin iyadtot opisina nagpipinangalingkod. Hira mismo personal mga kasangkayan it napakadto it barangay pagbisita. Para personal nga kitaon kung ano iton tinuod nga sitwasyon. So amo ito nakakapanlumo mga sangkayan kay ano nga iton aton probinsya nananatili tayong bisan anot pag pinaniguro kay baga-baga la mga kasangkayan kadatahin usa nga tawo iton usa nga tawo mga kasangkayan sige-sige iton imo make up sigit imo pakahusay sige-sige hagawas mag-upay imo mga sulot nga tanan bungga ka kung kikitaon hagawas di ba? Masarang anot impression hit mga tao makita, wow, ang ganda naman niya. Ang gagara ng mga suot niya, di ba? Pero pagkadto hiton personal, hiton iya panimalay, nakaray ang waray pinangangaonhan mga anak, hiya, baga gihuhusayi lah hiya, pero nira iya mga anak, di iya personal talaga kinabuhi, mga boringot, di ba? Diri maursa iton iya pamilya, kay iton iya kalugaringon ang iya ging pinakaopay. Amo iton mga kasangkan karuyag basagon ni Governor Ben. Basagon ni Governor Ben nga iton nakikita naton iton atong probinsya yada mag-upay ka kalsadahan, mag-upay ka eskwelahan, mag-upay nga tanan na ada kompleto na. Nawong pala iton mga kasangkayan hitong probinsya. Iton karuyag ni Governor Ben Evardoni kadtuon iton pinaka-ugat kay aadto nagtitikang pinakapuno, punhain itong puno, itong poverty, itong Eastern Samar. Asya iya nakita. Intawon kamakaluluoy. Kabataan pa nga supposed to be yadtot eskwelahan, nangag-asawa mga pamilyado na may mga anak na. Diba? So parang nawawara ang mga paniguro, hitpira naton nga mga leaders nga mag-upay itong kalsada naton, mag-upay itong mga buildings, mga infrastructure project, although dako ugadit na kabuligan. Oo. Pero iya di pa in mas pa nga kinahanglan pukusan itong gobyerno probinsyal. Oo. Asya it ginbubuhat yan na ni Governor Ben.
aadihiya itong pinakaubos. Gintiti ka nga niya yan na itong dit pinakaubos nga maiha na nga wara ka papansin sumala pahaera yada may ngani baga may ngani kalagsan nga nasugad nalalagas na lakono akapit nak mawara ha kalibutan yana pala may gobernador nga kinanhit amon barangay. May luwat mga senior citizen nga sereng panira nalalagas na la kami initi ka parong nat ang kandila. Yana pala kami pakatagamtam hin bulig tikan ha probinsya. Yada nga mga taga naabotin mga mga sentenarya naton. Nagpapakarawatin 50 mil tikang ha probinsya iton Eastern Samar. Oo, provincial ano lang yan ha, yung 50,000. Mamay ka ito. Hadi kuno nga panahon, waray good kuno hini, di ba? So inaabat nakikita nga natatagamtaman mga kasangkayan. Ayan ang asyat it talaga kaangayan nga ato na maisisiring ha probinsya itong Sinirangan Samar. Ganyan kami dito sa Eastern Samar sa panahon ngayon. Kaya kudos kay Governor Ben, ngan sugad man kan Vice Governor Maricar Season, nga na mga board members, unta sige-sigila nga magkaurusa kamo. Para itong mga programa, itong probinsya, pabor ha katawhan. Kay ikaw, akigog maun para ka magmalipayo. Good morning kan Emily Aban. Oo, shout out kuno ngadto hiton Aban family ha Barangay Santo Niño. Request naman hiyang giwananon. Again, Sherilyn Dadison, magandang morning. Nananaring si Good morning kay Gian Duran. kasi Ang dami nating greetings. nananaring si unay kagunan akasin-kasi. Good morning kay Lily Deca. Magandang morning sa iyo. And shout out kay Sherilyn Nicard Dadison. Happy birthday Sharon Agos, Sharon Caranzo, Hakabong, Burungan. Kuya Wens, have a good day. Shout out po sa mga taga Matarinaw. Sarang ni Daniela Gaspi. Thank you Daniela Gaspi. Magtatanong libon, aki-ulibon ay ikaw, akigog mausika, magpalipan. Nanggamu, nananaring isip, di unay kagunbigan, nakasikas. Good morning Kuya Wens. Paki-follow up an amon assistance ang kanan Boreal fee ka dyan. Boreal assistance, oo. Kasi answering ha amon, tatawagan nala kami. Madausa na kasi mana nga, paray pa man tatawag. O sige, inin PM ha akon kon hinoan ngaran didahan Boreal assistance, ang chiki, kung hinoan nakabutang nga ngaran. Ha? Kaya i-follow up nato niya after tak program, okay? Ay bangin may ada na ito chiki. Tama naman nga hulat la kamo itong tawag para dire kamo maguguol hiton iyo pamasahe. Kaya nga naaro kamo assistance kay kulang, di ba? Tapos maguguol la kamo para pasahe kay wara pa nga yan ang chiki, di ba? So sige, forward ha akon itong full name han kangaran han chiki, i-check nato ni Ronian after my program matawag kita kan Jules. Labuan nalilipay, hatun pa figura. Labi ko na ayun maubay nga sunata. Pero imubagi. Shout out kay Jessica Abugaa Ramilo. Ayan, maraming thank you sa panonood. Ito naman si Natalie Sud. Natalie Sud, nanonood daw siya sa Manila. Nasa Manila ka ba talaga? Nasarayaw ayun hangalaga sa batato. Lahuta nasarayaw ayun hangleting sa marko. Ako magtatangglim haki-ulibong kay ikaw, akigog maun para ka magmalipayo. Ako magtatanungin libon,
Akiulibong agad ikaw Magpalipayo ninugtungan Panagin Ayan, good morning kay Angie Cabanilla sa Villagracia. Great kuno niya itong bugto nga mahusay ati Fredslyn Visaya ngan Bibizia Realin ngan papaumbay Mama Edna ngan salamat sa pagbasa kuya. God bless you always. Kung magtatanong libong Akiulibong kay ikaw Akigukaon pa Maopayaga haiyong tanan Samar watching from Kuwait. Gina Barcial Navales. Akiulibong Ay sa mga kababayan natin dyan sa ibang bansa, magandang morning dito sa amin. Ewan ko dyan sa inyo kung morning, madaling araw ba o tanghali, ewan ko. Ay mga OFWs natin ha, follow yung page ko o di kaya paki-share na lang yung page ko doon sa mga GC ninyo. Mga egg kasi waray-waray ha. Maibsan man lang yung era baga kahidlaw nga diha probinsya at Eastern Samar. Asgas Again, paki-like naman po ay paki-subscribe po yung YouTube channel natin, yung Kuya Wens RTV YouTube channel ha. Para medyo madagdagan yung subscriber. Para madagdagan yung subscribers ko. Oo. Ay, shout out kay Michelle Mac. Kumusta? Kay kagun Michelle Mac. Makabare. Hi kay Marlo Candido. Good morning, Kuya Wens. Pa-shout out kan Kunsihal Carlo Yabora. Vesperas na Haera. Barangay Cancelides from ABC Marlo Han Hernani. Good morning, Kuya Wens. Nice to hear your voice again. Wow. Pa-shout out nga diha Barangay Casilion. Tanan nga naka-tune in. Thanks po and shout out liwat akon uyab nga nagdadalos. Push mo yan. Binubutan. May premyo. Iton may premyo. O na, Kriste. Ay Magtatanong tatagya. Akiulibong kay ikaw Dodalat itdara. Okay. Iton asawa nga ni ko no magpinakaburubuotan. Ano ba it iyabisyo? Libong Bulangero nga ni. Maaro itit ibubulang. Magpalipayo Maaro itit puhunan niyan. Panagin O di kaya may plano hiya mamatron kaya nagbibinuotan niya na. Kaya uni na masarit mamamatron. Asgas Diba? Parang tumama ako dun. Wagas ako makatawa. Iunay kagunita Ay, Baby Love Love. Oo, doon ka lang, Baby Love Love. Oo, may guard ako dito. Yung Baby Love Love ko, andito. Good morning, kasi ko Istihanon and Kuya Wen. Solid watching from Jinmac, John Michael Gahoy. Sino si John Michael Gahoy? Ano-ano ka ni Feliciano Gahoy? Ay, kay Ranil Aguila. Good morning, pabati kan Ranil Baginon gihapon ko no. Jessica Abuga Aramilo, magandang morning sa iyo. Ayunan kalagsan Abang mapatitiro Ibumahi kikita Salit na ipaliwa At kung kabataan Kung nakakapat ilahutang At ukarte ilgit-git ka Lahutang Shout out kay Lani Lynn Sabihon Liego Escamillas. Ako pa yung aga ko nung akong Liego family hatalang dawan from your anak Lani, Quezon Province. Magandang morning sa mga waray-waray dyan sa Quezon Province. Sana'y okay lang kayo sa alright. O, di ba? Ito naman si Marlene Distraho o kanina ayan, sa Piliw na naman to. Diba? Ayan. Shout out ko na iya kabugtuan dida Barangay Piliw, Llorente, Eastern Samar, Pagalangan, Dunggo family. Hi, kan Jerwin at Kubi Hazel Pagala family. Halete. Yan. Good morning kay Mariz Ayon. Magandang umaga sa iyo. Kay Angel Ivy. Good morning, Kuya Win. Shout out to all our family. Ngayon, yun lang yun. Oh, di ba? Yun lang yun. Oh, sige. Alright, oras na ito mga kasangkayan. 21 minutos na ito nakalampas. Ito na alas 8. Aray na kita oras mga kasangkayan. So karon dalaan ay pagkarampang hini nga programa iyo programahan nga tanan tindugnan. Pamuhay-puhay ay istihanon. Ang aran naton kaupo dida technical side ay Sangkay Jumac. Ini naman ang iyo boss nga Sangkay Kuya Wens.
may problema. Nagbibilin hininga poplunganon, an pagpasaylo indere makaralo, kung nanimo kasing-kasing insinsero, kaya nimo dughan, templohan Ginoo, nga angay paghirutan mo. Namong salamat. Bye for now. God bless. Eastern Samar.